kolme valget ja kaks punast, nii et peab elama üle küll. Ja elame jah. Üks punane läks vahet jälle. Aega saan sitten uuesti ühe punase uue. Teema meil on peaks saama üld teha. Peab saama. Aa, Miks see sinine lamp ei tööta? Muideks üks asi muideks. Jäi tegemata. Mutta ma tulen kohe tagasi. Ah, ma pean majja minema, muidu lendan õhku veel või siin äkki veel teile. Aa, üks asi peab tegema ära. Ei, kui olen netis ära. Magama peab. Ma pean pooditsema. Kuhu ma läksingi? Hea tööd. Mä? Ma ei lähe magama veel. Mina ei tea, mina läksin igastas. Ma tahan spawnida siin. Miks ma voodis minna ei saa? Mina ei tea miks. Omik, oh jee. Jaa, aga mul vaja. Kuhu sa paljon tää paned oma arust siis? Mida sa paljon tää vaja? Vaikselt on tegelikult natuke vaja paljundada. Pedeerib siin see kuidagi kännu kuksin. Olen kohe paljundaja siia nurka. Kaagel, mida asja? Täitsa fail, ma ei ole mõõka ju. No jah, kui ma hakkan katust tegema selle tip toneprikkidest. Niimoodi tegema, sest katust hakkan. Siis ma saab lihtsalt toneprikkid otsa lihtsalt. Loodan, et ei saa. Stone brick endale. Loodan. Ma ka. Oh jah, joo major. Nii. No mida ma jälle teinud olen? Ma ei, ei mulle vist jätkub ikkagi tonebrikkidest. Jõhker, ma ei saa aru. Paljon tää on paigas juba. Ma mulle vaja teha ja juurde pääs paljon tässä. No mida jälle ma panin siin. Improviseerisin enda tegevust. No. Ma loodan, et ma panin õigesti. Ma ei tea midagi mööda siin. Tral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 
Või ma ei ma... Puh, fuck! Kyllä. See maja on nagu kasvuhoone hetkel näeb välja. Pup-pup-pup. Maja vist sinna ei jää hea välja siia segatusega vist üldse. Sa vaata seda maja. Ah? Sa vaata seda maja. Ma ei tea, mulle küll meeldib. Me peame marble blockid midagi muuks tegema. Mis marble blockid? Marble blockid ongi mõeldud siin selle jaoks, selle maja jaoks. Mõeldud ilustamiseks. Marble põrand, marble seinad. Näe.
kui ei meeldi, mitte välja kolima kahjuks. Midagi teha ei ole. Meil on nii õhuke maja, et lõhud ühe seina ära tuleb vesi vastu. Hei hei. Ah, fagen, mul ei olegi seda, mida ma tahan üldse. Nii. Võtsin korra seinast matti, nagu öeldakse. Lol, kas sa näed see blokki? Ma lõhun ära see blokki praegu. Nüüd näen. Ma tean, mis ma vist teen. Ma vist tean. Ma arvan, et ma viin vist need blokid, mis need on. Blokid on siin. Ma viin üles need blokid välja. No vaata, siin triibutsid üles välja kaust. Siis on ühesugune maja, muidu tuleb kohan kole. Ei, maks Minecraft laule kuulema. Kuule Minecraft laule. Jah. Oota, kuidas sa sulatasid neid blokkideks või? Marble neid või? Või kuidas sa tegid neid? Maru loomasti sulatasin, jah. Pani mõned relvad siia. Väga äge, ma tegin koti lahti, panin koti koti, ai pand ka. Tahtsin öelda, ma panin sama koti, panin samasse koti. No juba sai. Oh, ma pean maha lammutama natukene. Katuse äärt. Kas ta niimoodi parem välja ei näe, tule vaata korra. Ooda, ma olen siin muud tegemises. Siin maja disainides. Mis asja sa teed? Nagu et niimoodi need seinad nagu blokkidena panna. See on ilusam. Täis on ilus. Mul on tekstura pakk teissugune kui sul üldse. Mul on läikiv sein. Sein on läikiv see. Okei. Süüa. See. Vaagin küll mulle süüa jälle ei ole. Ma ajati mingi vaagin probleem. Mu steiki siin ja miks ma... See on minu steik. Vaag... Keda huvitab, kelle steik see on? See steik on parem, palju on ta seda rohkem. Kui see supp. Näe, steik läheb, saab korraga. Koha sa võtta palju. Oles kohta, et pand seda küünil. Küünla peab panema. See siia kohta. Pup. Mis see teksturpaki nimi on? Vanema kündis põldu. Mul marble on siin kotis. See jääb siia. See jääb niimoodi. Mis tuleb siia need? Siis teeme ühtlaselt nagu ühtlaselt maja üle mine. Miks sul blokid õhus ripuvad? Mis blokid sul õhus ripuvad? Segas panen.
Normaalne, mis haiguse nimi on? Plokitripud õhus. Aa, need. Ma panen sinised lambid tuppa, põrandale. Meil siin redstone'i on. Redstone'i on kotis peale. Minu kotis. Redstone torch vaja. Hihihi, mul on minu kotis. Ma pean alla võtan. Aa, leidsin juba. Aga, sai. Pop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 
Oh, jumala. Mis asi Vaata, see mis põranda sees põleb. on? Ma vaatasin, mis küsis, mis asi see on. Näed vä? Mida ma ei näe, mida või? Põranda sees. Näen ju, et põrandas mingi asi õllub seal. Pedreerub siin. Mis disko tuli see on? Vot, nüüd on meil maja nagu Palju see vinklatud. plokk ühele poole, palju teisele poole on? Loe! Ma koolis käisid, õpetaja õpetas sind lugema. Mida sa tunnis tegid? Sügasid klassiga tagumik. Jaa. Vaatasid, kellel on ilusam tagumik. Oh, jaa, pandi. Ei tasu koolis pedereeruda õpetajat, et nii pedereeruvad seal ringi kogu aeg. Sina õpetasid kunagi. Mida mina õpetasin, midagi õpetaks. Pole su koolis õpetaja. Ma ei õpetaks iiaseks pedereerunud värki. Ma ei tea. Facebook avatud kui nüüd lammastel enne. Wow, mul käib muusika nii kõvasti, ma ei kuule sind. Ma panen väiksis muusikat. Aa, mul tuli mõte tegelikult. Mul tuli hea mõte tegelikult. Jah. Et... Sul labidat on? On. Kui saad, siis tule viskam ühte auku, mis põranda siis on. Repairist on ju. Aa, sa oled maal. Ma nii pea siit alla ei tule veel. Okei. Sul on natuke aega peab minema. Visk üle, et olla siis labidas. Mul ei ole, ma võtsin repairis on. Aa. Ma ei tulen alla nüüd. Kohe ei toon sulle labid. Sul on sulle labidega kümpine. Ühte auku, mis põrandes on. Ma tahan reestooniga teha niimoodi, et nagu et paned vaitad see nuppu, siis läheb põlema lambid, lähed põrandes. Kus sa oled? Ühes augus. Mis põranda keskel kuskil on. Seda paiga. Teeme põrandalu õõnseks, põrandaluse õõnseks. Pumps valle ära, mul vahet ei ole. Ot, üks nali meelde. Ma ei usu, et... Oi. Ai, ai, ei saa, jah. Ma mõtlesin, et marblega saab ka teha. Seda treppiega ei saa. Treppi välja. Siis päris sehk on see. Haha, ei saa. Ha? Skeletoni ei saa majja tulla, kuna see on ees seal. Zombi ka mitte.
Pane ukse ette se maha. On siinä juba midagi siin ees kuskil maas, et mä ei saa tulla üle. Pidreeruva see maja ei saa üle ei saa. Aga sul reistooni on veel, seal maja saad juba jälle üle ole. Üle ole näed küll. Aga ma lähen siis võtan ise. Tegelikult vaja. Reistooni niisem on üldse. Ma saan tegelikult minna üldse, kui vaja on. Redstone on kotis, minu kotis. Ei, mul on ka. Mis see kvardiga kaevasid, siis nii palju, et seal oli tohutu kraam, mis oli. Ja palju ta saab ka Redstone'i. Noh? Redstone'i saab palju ta ka ju. Neljada maja enab kivikatus, millal... Või puukatus, millal on kivikatus. Vaid ei ole. Mul tuli mõte, et võiks teha enda YouTube kanalile teha Facebookin. Rohla. Kõikidel on oma YouTube kanali kohta Facebook. Twitteriga oleks, kui ma midagi hakata pihta. Ausalt öeldes. Muidu ma teeks Twitteri. Twitter on bullshit. Mina ei tea palju tal on tegelikult Twitteriga. Ei tea, minule ei meeldi Twitter. Twitter. Sitte Twitter. Twitter. Babysitter. Teeme endale kasutaja babysitter.com. Jaa, tuli siin. Aknad peame siis, kui maja valmis on. Enne pole mõtet aknad teagi. Su stikke on või? Stikke? Kas mitte selle kordi karvis ei olnud hästi palju stikke? Ma vaatan kohe. Ühes craftboxis peab minu arust hästi palju stikke olema. Hästi rävendab palju Onne. Stikke. Siis ma tegin redderi. Ma tahan endale lüüti teha. See nafta väli paistab siit nagu ma ei tea. Must like tagumikus. Pabertoojane tuleb pühkida. Miks sulle pabert vaja läheb? Et seda kakat tuleb pühkida seal. See on nagu kaka laik seal, see tühjust. Üks failia ma olen alles katusel, et saab turgusema. Andreas on torchiliga töötab. Ei saa küll ülitada sisse välja lampe. Ma vaatasin vist. Sa pead tegema niimoodi, et teed üliti. Aga siis, aga sa ei saa vist teha lülitiseks lülitit. Ei saa, ma vaha proovis nii palju ülitiga. Ma vist tea, kuidas saab. Ma vist tea, kuidas saab teha. Sa pead panema ühe redstone pulga, teise redstone pulga alla minu arust panema, siis saad teha minu arust. Muidu ei saa, jah. Tadadada. Voh, ma ei tea, kui ma talle kukkun on. Väga jama nagu. Shubadubadubadubadu, mis asja? Keegi pläriseb nagu. Või ja siis ka mitte. Brum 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 brum.